Hozorot Adom alaihissalatu wassalam zettún zobinor lamai diya. Adomore zobinot lamai bade Adom alaihissalatu wassalamottú zura zura ki óito? Fuain óito. Ki óito de? 6 mac bade bade zura zura fuain óito. E zurar morotfuwa loi de, e zurar maiyafuwa loi ki dito? Biya dito. Yián Allar ottú sunnot yián. Allar torikar mazé endilla accíl. E zurar morotfuwa loi, e zurar maiyafuwa loi, e zurar maiyafuwa loi, e zurar morotfuwa loi, endilla dito. Aite, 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 Habil uggwá, Kabil uggwá, fúni nizo. E zurar mazé asé de uggwár nam Habil, ar ek zurar morotfuwar nam asé de Kabil. Ehón Allar córiyot ziyán asé, Hozorot Adomor fuaindóre ziyán nafez goijjé, e zurar morotfuwa de e zurar maiyafuwa loi cádi don. Aite, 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 Habil de Kabilor durot aiccé. Kabile hoódde añár fuare uçí bai, añí biya gorí de. Mone hoódde Allar córiyotore no mana cúru óiye. Ki zoriya? Íbar fuare uçí ekká cúndor mikká ba. Hoódde bai gorí de. Tor fuare uçí ki goríbo? Perecani cúru óiye. Ki cúru óiye? Cúru. Ó Allah, maiyafuaindór perecani, ódin beci no perecani. Eçé hodún hoódde huzure beci duk fán niki, no, biya hodún abar. No, no. In taráttu gótona in goitte tará hoi faribo. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, ehón zettót mazé Kabilor fuare óiye de maiyafua íbarotte biya goríbolla ki óigiyoi de, razi óigiyoi de. Habile hoódde, ó Kabil, tui Allar córiyot kiyólla no manor? Allaye zeén zeén hoiyé, eén mazé tottún sola no goríba na. Eén buddí buddí Habil asé, Kabilore buzát táker no buzát no buzát. Añáre buzá sára, Habil sára, keén gorí buzár, ó bái, tui kiyólla Allar córiyot no manor? Eilla buzáite buzáite Habilor dilor mazé ekkán perecani. Kabile hoódde, añár fuare óiye de maiyafua íba añí biya gorí no faittam buli hoi. Ítar dilor mazé perecani loi mucali mucali. Endilla bái loi bái asé maramari cókolot aigiyé goi. در دنیا کسی بیگم نباشد، اگر باشد بنی آدم نباشد. Perecani cúru. Eén buddí buddí Hozorot Adom alaihissalatu wassalame buzái sar nizor fuaindóre, fuain tuáñra keén córiyot no manor, ó Kabil? Tui Allar córiyot kiyólla no manor bazi? Allar ottún faisalare kiyólla no manor? Ekká toré gorí buzái sar dil no buzor. Ehón añáre dami faisala dite, ó Kabil. Tui ziyán añáre dóri ore attiya táikke diyan zodi fokot dóre, Allar lake cúde nozor mangoi. Ó Habil, tui ziyán ore Allar córiyot no manor buli ore ziyán perecanir mazé óiyore, tor báiyore raite dine buzái sar no manor. Tui de asé hók no naki, te hók, te no hók no naki, tui hók yián saibolla. Allar fokkottún de asé faisala aigiyé goi de, tuáñra duni zone saibolla ekká bole kurbani goró goi. Ki goró goi bole de? Kurbani. Cúru óiye kurbani ela. Nozor manari. Moidanot zai, endilla gas bout dikká rewayotor mazé aiccé, kiyé hoódde giyó, ar kiyé hoódde gusto, ar kiyé hoódde endilla alu ar ki loiyóre. Bout dikká aiccé, bahar har tará zaiyóre moidanor mazé ki goijjé? Allar ottú ekkán faisala hukum accíl, ziín kobul ói zaibo, Allar ottú ekkán oinai raká zaibo. Añárar ki boro kismot sóiya, kurbani nize gorí nize hái fari. Undile tule hái fari, na zone biswas. Hona ze, ó Allah, ki Rahman Rahim añárar uore. Allah dehón, ze nobilla buli kurbani halal. Agor agor nobi ókkol ki goijjé? Halal no goijjé. Ere moidanor maze zora diya aja goitto. Allar ottú kobul óiye de óile ekkán oinna miyore insule zodi. Ela iyanor muhtaram buzurg dosto, ehónor maze kabele de halele zinda ze nozor mainna. Sura Maidar maze asé, añí Allah gori beci lamba ói zaibo. Beci lamba gótona nai. Ene de, ehónor maze Habili ze boli ki kurbani goijjé Allah, ene de, ibada asé, córiyotor ore asé, Allar hukumor ore asé, Allah. Asmanottún oine ekkán aiyóre, ibar baratore daiba zali félaiye, Allah ibar fesalare kobul goijjé. Ói bani Israil ki asé, Kabil boddarisor zibone ki nozor mainna. Nozor iba Allar ottún kobul no, te córiyotor no mane. Allar faisalare no mane, no mane, babar hotá no mane. Ibar báiye buzaisé re, ratot buzar, dinot buzar. Illa tara zani loite de, Allar ekkán nozor mande giyé, nozor iyan mani babiye torgan kobul no. E mone mone endilla dinor bútore kúci kúci zolte zolte maiyafuaindor perecani loi, oneke Habilor baitta Habilottún perecani táke, Allar fesala no manar buli hoi, oneke illa da asé, ite kalla ai, ar tar fore ibe maiyafua iba kai biya gori no faittam buli hoi, tar bútore perecani. Atikka da asé, ek din na Kabil Habilore matá loi zaiyóre, Kabil da asé nizor báiyore kotol gori félaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ki zoriya diye? Mone raga gori diye. Hoikke to hoikke gori diye. Jannatottún nola bojje de hozoriya. Era ere zobinor maze foila cúrur kuniye diba hozoriya. Ó Allah, etolla amar muhtaram buzurg dosto, e Habile perecani loiyóre, ze perecani de kalla Allar dase naformani gorer, no manar buli hoi. Kabilor ze ekkán perecani asé, en beci naformani perecani. Ar nuare iba kalla biya gori no faittam buli hoi. Atikka da asé, cóitane da asé ki gori. Kabilor ata da asé Habilore kotol gori. Habil ze ekkán perecani loiyóre jannator maze bosé goi. Kabil ze ekkán da asé ocanti loi nizor báiyore kotol gori jahannamor maze bosé goi. در دنیا کسی بیدم نباشد، اگر باشد بنی آدم نباشد. Ya amar muhtaram buzurg dosto, janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor córiyotor boyan gore añára, one ze córiyotor boyan gore ami sagol, córiyotor boyan gore muhaddis agol, córiyotor boyan gore moloi sáb okkol, talibe elom okkol, itara dinor maze perecan, ar hotá killa maincé no maner buli hoi, waz gore de moloi sáb dinor maze perecan diye, وقومك وبخت خيال نره، وقومك وبخت خيال نره، برگت بوئی نره، شعلہ مکال نره. Wazor ze ekkán niki hakikot foitto, manúic ókkolottún mana foitto. Wazor maze de asé, waz asé de, maik asé de, moloi sáb asé de. Wazor ze ekkán ruh foitto, ruh iyan no tonor harone. Moloi sábottún hélaf no ónor harone, funtu aiccé de maincóttun hélaf no ónor harone, waaz honikkáre baáse faida no de tolla. Doktor Akbor rahmatullah alaihi hoódde, وز قوم که پخته خیالی نرهد، برق طمعی نرهد، شعله مکالی نرهد. Waaz asé de. Waazor ze ekkán ruh táibo, moloi sáb ókkolottún ze ekkán asé ruh diyóre. Endilla mator to matile mator mator ki dol ori zagoi. Halas. Ehón tolla amar muhtaram buzurg dustó, رہ گیا رسم وضع روح بلالی نہ رہے، رہ گیا رسم وضع روح بلالی نہ رہے، فلسفہ رہ گئے تلقین غزالی نہ رہے۔ Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu Mosjide Nobir maze zeéñtte azan cúru óiye, azan diyé, azan ibar nokcá táki giyé de. Ze Belalor azanor maze ekkán ruh accíl, añárar azan iyanor maze ruh nai de tolla. Belalor azanor cúr gún baki táki giyé goi. Belalor azanor nokcá gún táki giyé goi, azanor maze ruh nai. Ene de, ene de, mor muhtaram buzurg dustó, رہ گیا رسم وضع روح بلالی نہ رہے، برق طمعی نہ رہے، شعلہ، رہ گیا رسم وضع روح بلالی نہ رہے، فلسفہ رہ گئے تلقین غزالی نہ رہے۔ Ehón tolla amar muhtaram buzurg dustó, azan mane goli no faridde, ar tura asé kina ye tolla. Azan ammare zebbe disi ruh accíl, ruh ibare da sain odi de tolla. Kiyá? Azan doiya ziba asé ibar beton nai de tolla. Moloi sáb ziba imam sáb asé ibar beton ar edin ekkán ere uggwá mu'tamarat óiye de ere Pakistanot. Mu'tamarat óile buzó né, fura duniyar manúic joma óiyore asé, gobecona gore diriye, córiyotor mutalleka, eilla decor hal haliyotor somporke. Ere ekkán gobeconar maze lekké de, sual goijjé de ekzon. Hoó de, manúic ókkol ere to bekkún asé, har tobkar manúic. Añára bekar de hás gori Rohingya koum hodiba. Oinno decor manúic, ere manúic bekar asé né? Bekkúne to sóori asé. Oinno duniyar maze hono manúic sóori zora manúic nai. Eilla bura manúic iballa, iballa, endilla ki asé, sóori asé, ódde. Mace mace dei. Añáralla hono kiccu nai. Añára bekar, beci beci bekar manúic. Tóile sobse beci hom beton ola ki? En sual goijjé. Hoó de mosjidor imam ore. Ki bole de? Ó Allah, dekón né. Ek nombor óilde beci ówa foitto de, beton beci ówa foitto de, ibá hár? Imam sábor. Ek mac baade 500 tiya dite, maikor maze elan gorí, folana bái, 500 tiya moloi sábore beton keno hobo buli, ei mosjidottún elan gora gora añáre. Komar aiba dua. Etolla amar muhtaram buzurg dustó, sobse beci monga beton ówa foitto de, dami beton ówa foitto de honnúa? Imam sábor zodi fottín no táke de, onor nomaz thík óibo na. Azan dedde manúicor zodi beton zodi 10 zon óile, duniyar maze dai ólor bútore Allar nobi hoódde beci akbor dai al muazzin. Dawot dede, Allar dawot dede, ór bútore beci bodda dai honnúa? Muazzin. Fottí woktór maze Allahu Akbar, Allahu Akbar hoi dawot der. E muazzinor dilor maze perecani asé, engori de asé azan di, ar azan loi manúic ken nomazot no aiyér, ibar dilor maze perecani asé ki nai de? Asé. Imam sábor lonna bade muktodi ókkolore jamat bani nomaz foribálla. Rastar onnare moulovi di, diri zone ore jamator sáte nomaz fora fore, moktobi kene buli hoi, imam sábor dibar no diba fare. Etolla Allar arefin ola formadde, رہ گیا رسم و وضع روح بلالی نہ رہے، فلسفہ رہ گئی تلقین غزالی نہ رہے۔ مسجد مرثیہ ہے کہ نمازی نہ رہے، مسجد مرثیہ ہے کہ نمازی نہ رہے، یعنی اوصاف بے اوصاف حجازی نہ رہے۔ Ó loiya loiya Islam círiwa, endilla Mokka Córifor mazé Hejaz ziyán niki asé, Riyadot loi, Saudi Arabot Mokka Córif loi. Ere loiya loiya Islam aní baade manúic ókkol cúr cúr gorí nomaz foitto. Ei de mosjid de morsiya hánor de dangor de añí tui no fúni de. Doktor Akbar rahmatullahi alaihi hoó de, Bastamar mazé muazzin azan di perecan de, de imam sábe dui zone nomaz fori fela. Ei mosjid de dang mari mari hánor de, musolli ól hore giyé goi. مسجد مرثیہ ہے کہ نمازی نہ رہے، فلسفہ، مسجد مرثیہ ہے کہ نمازی نہ رہے، یعنی اوصاف بے اوصاف حجازی نہ رہے۔ Etolla amar muhtaram buzurg dustó, aijja duniya ziyáttu cúru óiye kiyamot aiyé foijjonto, ekzon ekzon zodi hísab gorí sódde óile, hono maincór dilor mazé cánti no faiba. Zodi cánti, ar dilor mazé cánti asé, no óile, manúic íba insán no óibo. Allah 18000, 80000 makhlukat banaiye de, ere bútottu uggwá haiwan. Insán no óibo. Bóle Allar arefin ókkol bari zine Allare beci sini faijje, forisoy gorí faijje de. Itara baade duniyare Kuran edde hadisore sabaiyore háiyore zominot tore nure faijje de. Zominot tore zinda dekile tara hotá inna hoito, در دنیا کسی بیغم نباشد، اگر باشد بنی آدم نباشد. Boni Adam hoite manúic íbattú dilan ar perecani asé. Etolla amar muhtaram buzurg dustó, ó Kabilla, zendilla Habilore kotol gorí jahannamor mazé giyé goi, Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam boyan goredde, من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها. Ze honó uggwá maincé duniyar mazé ziyán tui bozo yián tui zodi ekkán bála ham cúru goijjé de óile, ella zodi bála ham goijjé de óile, mosjid bani diyé de óile, madrasa bani diyé de óile, hefzohana kúli diyé de óile, zedún maincé yiánot bazi ore sóob banaibo, Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam hoó de, zedún maincé yiánor mazé nomaz foijjé, zikir goijjé, telawot goijjé, zedún maincé sóob banaiye, foila foroz zibáye kúli diba, ibálla uggwá bóle fottí uggwá uggwá borat, ibar foila kúli dile ibar amolnamar mazé tákibo, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tóile bazi, bála ham gorí, naki bura ham gorí? Bála ham gorí. Bála ham goille mari diye de, bura ham goille ken asé? ومن سن سيئة فله أجرها، فله أجرها وأجر من عمل بها. Ze honó uggwá manúic beletar mazé bidún asíl, beletar mazé asé hóraf ham asíl, endilla hóraf ham asé kúli di, zedún maincé hórafi goríbo, zedún maincé bura ham goríbo, zedún maincé de asé, endilla de asé, ziyán kúli diye bura ham, yiánot baze guná hamaibo, fottí uggwá bóle gunár borat, zibá foila cúrur mazé kúli diya, ibálla uggwá uggwá borat bóle kiyamot aiyé foijjonto bóle zat tákibo, nauzubillah. Kabillar asé na? Zagalla haçahaçi dile kotol óile mottor guná hoçé zaibo? Hono? Ó Allah re, tattú ar kiccú gora foribo na. Hono ze? Bani aiyó mor muhtaram buzurg dustó, córiyotor sonbidanor mazé zaiyóre, córiyotor hotá no maner. Moulovi sáb waz gorédde zodi honikka maitto aiccé de óile moulovi sáb mori giyói. Ene ze? Kiyólla mori giyói? Ibar boro hotá hoódde né, naki ibar bolodor hotá hoódde, naki Allar Kuranor hotá hoódde? Yiánot zodi mori gileyó, yiánot zodi nizor foranore cóhid goilleyó, Allah Rabbul Alamine zendilla zodi maincé bála ham gorí bála rastar mazé mojjid óile, fottí uggwá base sóbor borat, Habelar koboror mazé kiyamot aiyó foijjonto azab tákibo, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tóile kotol maiyafualla goille goró, nizor zaga sompotolla goille goró, ar zone ar zonor ottún uribálla, zone ar zone haçile haço. Foila furunnare zibáye kuli diya, kotola kotoli, ente uggwá uggwá se honikka goriba goró, kotolor boratore ítalla guná lekibo de entu, Kabelolla uggwá borat tákibo, se honikka goriba goró. Duniyar mazé ekdinot zodi zorif laga sai de óile, hisab laga sai de óile, Allar din biyane uçe diyan duroti belbele foijjonto, fura duniyar mazé hozunani kotol óibar lage. Hona zai? Uggwá ete hisab laga sai. Ete duniyar mazé 8 kurulla hozun manúic asé. Hozun zon? 8.5 kurulla hozun edin naki añára sai de? Manúic asé de. Duniyar bosot barile asé de manúic. Tóile obazi isab gori óile ebbe hom dóijje de. Sadaron ete añárar kemrot yián alhamdulillah, Allar cukuriya, yián tu madder maze mosót de muhulid de. Ene ze, Allattú beci dua gora foribo, amon aibálla. Nizottú nizore dase tagayyur gora foribo, bodola foribo. Noóile honodin Allaye halotor bodoli no dibo. Nizottú nizore bodola foribo. Ar sóri zibonot bodoli no dibo. Yián dibar ra foribo. Ó añárare falana loi dibo, añárare do, en ittadi mondo bano. Kintu beci Allah, ine to hoitte, horar dada fari zargoi na fari de. Beci na begairoti hotá in. Ere boite ekebare lagi giyé de añára. Nize hudun giros. Hoçé ere manúic uggwá, januar uggwá no táke illa usol zagar maze. Faní asé de ekka zage de no. Ze hoçé táke de. Gairot hoçé giyé abar. Zinor hána thík nai, táka thík nai. Zin duniyar maze insán dole gori no añára, in ekkán aijja rajnitto sar. Añára musolman buli nizore nizottú corom lage hotá. Allah beggúnore buzibálla toufik douk. Amin. Gairot aníbálla toufik douk. Amin. Etolla Allah nobi hoódde, "من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها، ومن سن سيئة فله وزرها ووزر من عمل بها." Tóile bála ham gorí. Bála ham cúru gorí di faille beci behétor. Bura ham zodi cúru goijjé de óile, zedún maincé burai goríbo, kiyamot aiyó foijjonto e manúic ibattún ar kiccú gorá no foribo. Fottí zonor burair borat uggwá uggwá ibálla zat tákibo. Yián óile beci boro nuksan iyata. Etolla mor muhtarom buzurg dustó, elaiyó, ehón itara itara ki operation ói fare ki? Ela Hozorot Nuh alaihissalatu wassalamore Allah de baçaiye, hoçé de baçaiye? Zobinor maze. Rosul